amek. Donc azekka, donc ad d-tili temlilit akini, 16e de finale, gar la JSK akked Skaf Lexmis deg unnar iwumi qqaren Ɛebdelqader Xellal, di Ɛin Defla, anda ad terzu la JSK, ad ilin yid-s imahat azal n 500 yimsebɣiyen, nutni kan izemren ad d-aɣen akkagi les billets, xaṭer les billets, ɛla ḥsab la JSK tenna-d fkan-asen-id ala 500 les billets i zzenzen normalement, ass-akini i ten-zzenzen dakini, wid ara iruḥen ar dihina, ɣer Ɛin Defla, la place, bien sûr, 200 idinaren neɣ 200 dinars, 20000 ar dihina. Donc timlilit ad d-tili ɣef saɛtin, ur tesɛedda ara i tiliẓri. Tanemmirt-ik a Buɛlam, imi i d-terriḍ tenniḍ 10 sur 10, donc zemreɣ ad kemmleɣ mebla aɣbel. Donc timlilit, akka wen-nniɣ, ad d-tili ɣef saɛtin, ɣef 2, kul yiwen amek i yeqqar, zgelli yiwen heddreɣ yis-s, qqareɣ saɛtin, yenna-d d acu d saɛtin, nniɣ-as saɛtin d 2, voilà, donc à 14 heures. Timlilit ad tt-sselḥun imfaragen neɣ les arbitres Ibrir, Meɛruf Ibrir, Cellali, Belgasem akked Belhacmi comme quatrième arbitre. Donc voilà d acu ayen yeɛnan timlilit n la Coupe d'Algérie. Donc teffeɣ-d Skaf i d-iffɣen, d nettat ara d-yesteqblen la JSK. Donc voilà, awal kan ɣef Skaf, ma tebɣam ad d-nawi awal fell-as. D yiwet, akka wen-id-nniɣ, d yiwet n terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1936. Tura tetturar les couleurs-ines rouge et blanc, tura tetturar i la Ligue 2 Ouest n Lɣerb. Anda attan deg umkan wis sebɛa, tesɛa 26 tneqqiḍin, 26 tneqqiḍin, turar donc 18 temliliyin, terbeḥ sebɛa, tewwi-d xemsa les matchs nuls u texṣer setta temliliyin. L'attaque-ines quand même tewwi-d 24 n yiswiyen, i lweqt ideg i s-id-wwin i la défense-ines 24 n yiswiyen. Donc d acu kan, tarbaɛt akini, les cinq derniers matchs-ines, terbeḥ tlata, texṣer yiwen u texdem yiwen match nul. Donc la JSK est avertie, d yiwet terbaɛt ara iṣeɛben imahat. Ad d-nini kan diɣenni, Miloud Ḥemdi convoqué-d imyuraren akini, ad d-bdareɣ isem-nsen: Sidi Ṣaleḥ, Mejadel, Ṣalḥi, Ṭalaḥ, Ben Zayed, Suyad, Gemrud, Geṭṭal, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ɛlili, Ben Yusef, Gennina, Mwaki, Bumecra, Waṭara, Zerdum akked Buɛaliya. Wigi i d-iconvoqué, donc i d-iconvoqué l'entraîneur neɣ le coach Miloud Ḥemdi. Ayen d-yerran lwelha, mazal les recrues, wid i d-tewwi, imyuraren i d-tewwi la JSK, d-tewwi la direction la JSK, rebɛa yid-sen, ula d yiwen ur d-yekki ara. Ça veut dire ils ne sont pas encore qualifiés. Neɣɣar akka di tɣamsa, nsell akkagi diɣenni di kra n ttawilat akkagi n la communication sur internet, anda i d-qqaren belli Yazid Yarican yenna-d, ladɣa di compétition, belli iweɛɛed-it uselway la FAF, le président de la FAF, iweɛɛed-it belli ad yefru tamsalt akini, la qualification, axaṭer la JSK interdite de recrutement, tettwala s ṭṭlaba n kra n les joueurs, les entraîneurs, gar-asen Ɛmara Swayeḥ neɣ Ɛmer Swayeḥ iruḥen Tunes. Donc c'est un problème. Ma ur txelleṣ ara, ur tezmir ara ad trecruti, u les joueurs-agi d-tewwi akka ad qqimen akkagi. C'est un vrai problème, un casse-tête, d leɛǧayeb amek i d-ḍerrunt akkagi. U xas diɣen iɣab ula d netta, ulac, ur d-iban ara yisem-is i la liste akini. Iban akken belli Uqasi Atan, donc, l'équipe senior yebɛed fell-as i lweqt, imahat tuḥwaǧ-it la JSK, neḍmeɛ mahat ar zdat ad d-yuɣal. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef, amek i s-qqaren, ɣef la JSK. Ad wen-d-fkeɣ kan la fiche technique, donc, n SCAF, akka tt-id-tettwalim dagi, 16e, le match akini, 16e de finale la Coupe d'Algérie, stade Abdelkader Khellal de Ain Defla, timlilit ɣef saɛtin, 500 billets pour les fans de la JSK, mačči 500 dinars, mačči 500 dinars, 200 dinars. Surfet-iyi, ilaq ad uqmeɣ, ilaq ad kurijiɣ. Mačči 500 dinars, ɣelṭeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ 500 billets i d-tefka i la JSK, donc c'est 200 dinars le billet. Akka d-tettwalim, 200 dinars. Les arbitres Ibrir, Cellal, Belgasem akked Belhachemi. Voilà. Un petit mot dernier ɣef SCAF, d acu i d SCAF, akka d-tettwalim, Safa Khemis Association de Football, club fondé en 1936 à Khemis, Meliana, couleur rouge et blanc, classé septième de la Ligue 2 Ouest avec 26 points, 18 matchs joués, 7 gagnés, 5 nuls et 6 perdus. 24 buts pour et 24 buts contre. Voilà, donc, d acu